Bakunzi b'ishyirahamwe BMBC, turabaramukije twongera tubaha n'ikaze mu biganiro byacu. Igihe yaravuye mu ntara ya Rumonge aje ngaha mu gisagara ca Bujumbura kuraba aho ibikorwa tubitereje, yakengurutse cyane eka aragaragaza n'umunezero. Uti uwo nawe ninde? Ni umukiriya wacu. Mu kiganiro twagiranye muraza kumva vy'ukuri ukungene avuga ukuntu yakoranye n'ishyirahamwe BMBC. Mu kiganiro kizokurikiranaho muzokurikirana icyatumye badashima kuvyikorera ivyo bikorwa maze bakabishinga abahinga babigize umwuga. Rero kugira ngo mumenye amakuru menshi yiyongereye, tubatumirira gukurikirana igice ca mbere ca kino kiganiro ndetse n'igice ca kabiri kizokurikira, aho naco tuzokibashirirako uwundi munsi. Jewe nitwa Gasekera Celestin, mba mu Rumonge, muri provinsi Rumonge, komine Rumonge. Ego, urakoze cyane kutwidondora. Aha naho turiko turaganirira abakiriya bacu turi ni kuri chantier imwe iri mu gisagara ca Bujumbura, na cyane cyane ahantu bita Inyabugete. Ariko kandi ngaha mpande turi kumwe n'uwundi yazananye na Mutama, reka nawe nyine tumuha akaryo atwidondora. Murakoze, je nitwa Nimona Evariste, naje mba muri komine Rumonge. Turabakengurukiye cyane. Uyu Mutama ni umuserukizi w'umukiriya wacu. Umukiriya wacu asanzwe ari mu gihugu ca Amerika, tukaba twabonanye biciye kuri internet. Akaba rero yaradushinze ibikorwa, aho yaciye ashinga n'uyu Mutama kugira ngo azoze araza kubikurikirana. Rero twagomba Mutama atubwire ukungene abona ibikorwa vyiwe vya twabitunganije kuva mu ntango kugira bishike ngaha, agira icyo abivuzeko. Nukuri murakoze kumpa ijambo. Mpereye igihe ibikorwa vyatangura, iri shirahamwe nasanze ryitaho akazi kandi rikora neza, kandi nasanze ari ishirahamwe ridafise ikintu c'uruzimvyi. Ni ishirahamwe kandi rikurikirana nk'uko muba mwavuganye ku bikorwa vyose muba mwamaze kuvugana. Ni ibintu ivyo mwavuganye bashobora kubishyira mu ngiro. Twego nk'uko ndi ngaha n'umuserikuzi w'umuhungu wanje ari hanze, bamaze kumvikana n'iri shirahamwe, batanguye kubaka umushinge. Ivyo bemeranye niko babikoze. Ku vyerekeye ivyuma, bavuganye ivyuma bimwe bikomeye komeye, nk'uko twabivuganye niko vyagenze. Tuziye kuraba akazi, kandi n'abakozi babo nasanze ari abantu atari njyajya, kandi nasanze bitaho akazi, bagakurikirana, bagakora neza. Kandi mu bakozi babo nta busuma nigeze mbona bafise. Barakoze umusinge w'inzu, baraheza barubaka ikigega, ikigega kirahera. Giheze ndaza ndaraba ku bikorwa ingene twabimvikanye n'ingene vyari biri, nsanga yuko ibikorwa babikoze neza. Bahezeze ikigega, agashimwe nafase ndababagira intungwa, ndabasororera inzoga, ziranyobwa, umunsi mukuru urabaho, nk'abadukurikiranye barabibonye. Nongera ndabashinga igikorwa cyo gusakara iyi nzu. Inzu barayisakaye. Ivyo twemeranitse vyose, ivyo matwemeranitse vyabaye nk'ivyo twavuganye. Twumvikanye yuko bashyira ku ivyuma vyo muri Kenya. Ndavye nkwirikiranye, ngenda raba ingene ibikorwa vyari bimeze n'amatibe, nza kuyaraba ingene yari, nasanze bakoresheje nk'uko twumvikanye amatibe yo muri Kenya. Ibati twumvikanye yuko bazosira ku ibati ryo muri Kenya, nasanze ibati basize ko batasize ko ryo muri Uganda canke iryangaha risanzwe, basize ko ibati ryo muri Kenya. Muravye bashobora kubereka nk'amasanamu mukabona ibati n'ibati rikwiye nk'uko twavyumvikanye. Iri shirahamwe mu by'ukuri ndavye n'uwundi yoba yigeze kuraba ivyerekeye inzu yobaha akazi. Nasanze atari abasuma, ivyo mwumvikanye ari vyo, uko mwavyumvikanye niko babikora. None igikorwa ndabona ko gisa n'igisozera bagihezeze, nico gituma nagomvye kubashimira ku gikorwa bankoreye, nk'uko twakibatumye niko bagikoze. Turamushimiye cyane Mutama kubona akengurutse. Ego, arakengurutse ivyo ishyirahamwe BMBC ryashoboye kubakorera, kandi arerekanye nuko niyo ataza kuba hari ivyo yashaka ko bakora vy'ukuri nivyo bakoze, kuko mwumvise ko yaje ava mu ntara ya Rumonge, kandi natwe tukaba turiko dukorera ngaho i Bujumbura. Yasanze ariko vyari bimeze, ngira mwavyiyumviye, ariko ahejeje kubitubwira. Hariho na mugenzi we bazananye, ngira nawe nyene ntiyobura akajambo avuga. Nunganiye Mutama, nkaba ndi umwe mu baserukira Shabani ari muri Amerika. Iri shyirahamwe BMBC batanguye kuvugana na Shabani, twaragiye ku biro byabo, batwereka ibikorwa bakora, turabishima. Hama tumaze kubishima, baca batangura nkuko Mutama yabivuze, batanga umushinge, barakora ikigega, barubaka ibihome. Baheze ibihome, turaza namwe turabashimira nkuko yabivuze, arabaha akaganuke, arabashimira, arababagira impene, byose bagenda neza kabisa. None ubu naho twatuje kuraba ingene igikorwa cyo kumanika amabati nyine byagenze, navyo nyene bigenze neza cane. Rero iri shirahamwe vraiment iri shirahamwe ryo guhurumbira, kuko n'abantu batasiga amasezerano, ivyo babariye n'ivyo nyene byose kabisa byagiye neza ku murongo uko vyagenze. Rero turavye ingene bitaho ibikorwa by'umuntu atari ngaha, tubona ariko yuko risha hamwe rimeze neza, n'abandi bantu bogomba kuyitura bagiture. Ego, natwe ntitwobura kubakengurukira cyane kuba mwaratwizigiye, eka kandi no kuba mwaratwizigiye murabona yuko mutataye umwanya wanyu, ngira na mwebwe mwaravyiboneye. N'abakiriya abandi bose baba bashaka kwitura ishyirahamwe BMBC, nabo nyene tubatumirira kuza bakabona vy'ukuri ukungene dushobora kubakorera imigambi yabo, nubwo batoba bari hafi, eka batari muri kino gihugu c'u Burundi. Rero iyo mwubatse, mwubake neza hamwe n'ishyirahamwe Building and Multi Business Company.